Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Канашлура иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантаракансене патшалӑхӑн пур енлӗн пулӑшмаллине, вӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма паха условисем туса памаллине каларӗ. Предпринимательсен ӗҫне хальхи вӑхӑтра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем те ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне те тӑрӑшас пирки каларӗ. Ял тӑрӑхӗсенче те ҫакнашкал центрсем хута кайӗҫ. Вӗсем модельлӗ библиотекӑсем ҫумӗнче уҫӑлмалла. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗчӗк тата вӑтам бизнес республикӑра лайӑх аталаннине асӑнчӗ. Пӗлтӗр предпринимательсен йышӗ пысӑкланнӑ, виҫӗм ҫулхинчен 3% ӳснӗ. Ҫавна май вӗсем бюджета унчченхинчен 10% ытларах налук хывнӑ. Производство калӑпӑшне кӑҫал пысӑклатма шутлаҫҫӗ. Туса илнӗ продукцие урӑх ҫӗршывсене сутассине лайӑхлатмалла. Республика хӑвачӗпе паллаштаракан 31 мероприяти йӗркелемелле. Предприятире тӑрӑшакансен пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе те ӗҫлӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран укҫа уйӑрма шутлаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине ӳстерес енӗпе йышӑнусем тумалла. Оборудовани туяннӑ тӑкаксене саплаштарма пулӑшмалла. Йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ канашлура. 2010-мӗш ҫулта, сӑмахран, Чӑваш Енре Магнит суту-илӳ сечӗн 48 лавкки ӗҫленӗ. Унтанпа вӗсен йышӗ самай пысӑкланнӑ, халӗ 93-е ҫитнӗ. Анчах лавккасенче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан алкоголь продукцине сутманпа пӗрех. Сентресем ҫине кӑларса хуракан тавар калӑпӑшӗ ҫулсерен пӗчӗкленсех пырать. Ҫитменлӗхе пӗтерме ыйтрӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех суя эрех сутнӑ тӗслӗхсене пӗтермеллине, ҫур литр хаяр эрех хакӗ 190 тенкӗрен кая мар пулмаллине каларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес ертӳҫисем те сӑмах илчӗҫ. «Строймаш» пӗрлешӳ директорӗ Валерий Потапов предприяти 2008-мӗш ҫултанпа ҫӗнӗлле ӗҫленине пӗлтерчӗ. Кризиса пула чылай йышӑнӑва урӑхлатма тивнӗ вӗсен. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ май предприяти хӑйӗн хӑватне самай ӳстернӗ. Ҫавна май иртнӗ ҫул республика бюджетне налук шучӗпе 56 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Предприятире тӑрӑшакансен вӑтам ӗҫ укҫи 19 пин тенкӗрен 31 пин тенке ҫитнӗ. Хӑш-пӗр ертӳҫӗ патшалӑхран ытларах пулӑшу кӗтет. Ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пур. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнакан Анфиса Яковлева 2005-мӗш ҫулта харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелеме шутланӑ. Сегор Стекло пӗрлешӳ халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Районта лайӑх аталанса пыракан предприятисен йышне кӗрет. Хальхи унта тӑватӑ ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Пӗлтӗр предприяти 3 миллиона яхӑн тенкӗ тупӑш илнӗ. Чи малтанах эпир кантӑксенче, ҫав рамӑсенче стеклосем улӑштарса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн рамӑсем тума пуҫларӑмӑр, йывӑҫ рамӑсем халӑх ыйтнӑ пирки. Ун хыҫҫӑн паянхи куна эпир пластик кантӑксем те лартатпӑр, стеклопакетсем те тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне квартирсенче халь пурте илемлӗ пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир куҫкӗски, зеркало тетпӗр ӗнтӗ, куҫкӗскипе те ӗҫлетпӗр. Анфиса Яковлевна кӑҫал ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме шутлать. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелесшӗн. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.